God. Lapho umoya kaThixo ohlala kuthi ngaphakathi. Xa sonakeleyo, which means the temple of God yonakele. Siphila kwixesha lapho indlu kaThixo yenze njani bathandekayo? Yonakeleyo. Yonakele ke bathandekayo ngendlela eziningi esingazibalula sizibalule. Lithi iBhayibhile uYesu wayesentabeni yeminquma ehleli nabazalwane ejongene nendlu kaThixo. Iya. Baza bambuza bebodwa oPetrosi noYakobi noYohane noAndreya besithi, sixelele ukuba ziya kubakho nini na ezonto, nokuba uya kuba yintoni na umqondiso wokuzalisekiswa kwazo. Ziya kuba khona nini na ezo zinto, nokuthi iyawuba yintoni na umqondiso, the signs yokudilizwa kwayo indlu. Verse 5. Waza wabaphendula uYesu wathi, lumkani ningalahlekiswa bani. Lumkani ningalahlekiswa. Hlala phansi ke mntana mfunde pha verse 3. Verse 3. uYesu wayehleli entabeni yeminquma ejongene nendlu kaThixo. Baza bambuza bebodwa oPetrosi noYakobi noYohane noAndreya besithi, sixelele ukuba ziya kubakho nini na ezo zinto. Ngoba uThixo uYesu wayeprofeta okanye wayethetha ngezinto ekumele zibe khona phambi kokuba ihlabathi lipheliswe, phambi kokuba ihlabathi litshatyalaliswe libhangiswe. Ngoba siphila kwihlabathi elinedate yokubhangiswa kwalo, but ekuThixo isuku lokutshatyalaliswa kweli lizwe. Siphila kwilizwe elizobhangiswa. Siphila kumhlaba ozotshatyalaliswa, nezulu esilibonayo lizotshatyalaliswa. Everything esibonayo. Uzibuza umbuzo ke ba uyawube uphi wena? Amen. Lonto ayizukwenzeka lingaxilwanga ibandla. Lonto ayizukwenzeka irapture ingenzekanga. Ngoba izinto zikaThixo zihamba ngokwezibhalo. Zihamba ngokwendlela uThixo azibhale ngayo, and zizokwenzeka accordingly. Hallelujah. Njengokuba sikule era esikuyo, nalapha kule era zikhona i-signs esizibonayo. Uthi ke abafundi bambuza uYesu, Nkosi, xa kufikelela lo mihla iyaba yintoni imiqondiso? Ziyakwenzeka nini lezi zinto? Uthi uYesu, mamelani, hallelujah, kungabikho umuntu olilahlekisayo. Ngoba xa kuzotshatyalaliswa lilizwe, zininzi izinto ezizakwenzeka. There's so many things esizova ngazo. Qhubeka mntanami. Verse 4. Sixelele ukuba ziya kubakho nini na ezo zinto. Sixelele ukuba ziyabakhona nini nezo zinto. Nokuba uya kuba yintoni na umqondiso uyawuba yintoni umqondiso wokuzalisekiswa. Because zonke izinto zikaThixo zibonakala far away. But lihambe ixesha zenze kanjani zifike. Isaiah baprofeta ngaye uYesu. uYesu zangasuka zalwe nje. But kwaba khona iziprofeto eziningi ezenzekayo zabonakala zikude. But
lathi nakufika ixesha zenzeka yonke into esibhalelweyo nguThixo. Njengokubana sekukhona aba-analyze mama uMkhosi apha ko TikTok kuyo yonke social media be-analyze ilizwi likaThixo esilibhalelweyo lithi iBhayibhile lona liphefumulelwe nguThixo linokusohlwayo nokusifundisa ilizwi likaThixo. Hallelujah. Kube khona abantu abaseparate ilizwi likaThixo kwilizwi likaThixo. Lithi izwi lenkosi lumkani ke ningalahlekiswa abantu. Funda mntana. Verse 5. Waza wabaphendula uYesu wathi, lumkani ningalahlekiswa bani, kuba baninzi abaya kuza egameni lam. Uthi lumkani ningalahlekiswa bani, ngoba baninzi abaya kuza egameni lam besithi banguye uKristu. Akekho umuntu okuthiwa nguKristu ngoku. Hallelujah. Amen. Bakhona esebengenile, which means funeka njengebandla sibambelele kulo ilizwi, sihlale elizwini. Into ewusinceda kweli xesha linje longqondo bakuanalyze ilizwi baliseparate ilizwi elizwini likaThixo bathi sizobanjwa lilo ngoba lilo liyawusiyeka kotshabalala konke zigqibeke zonke kuthi cwaka tu kodwa lona ilizwi. That's why ngikhuthaza bazalwane fundani ilizwi, bazalwane yibani neBhayibhile. Ilizwi liphangeni, lidleni, liphile ngaphakathi kwenu, ngoba kuza nexesha lokuba iBhayibhile ezi zoxuthwe. Amen. Kuza ntoni? Xa seyivuthiwe imbiza ka-Antichrist, ngoba seyiseziko imbiza kabantu bazalwane ka-Antichrist, umchasi Kristu. Amen. Xa seyivuthiwe kuzawuthatha iBhayibhile zikhangelwe njenge-5 eziliphepha zisekhona zathwani zaqokelela kwaqinisekisa uba azinophinda kudala zibe khona. Amen. Hallelujah. Nezarandi zazinkulu zathwani neza 50 cents azekho, neza senti neza 2 cents. Hamba zalwa uyabona into kaThixo bangathi ijoke. Hallelujah. Ngoba iBhayibhile seyikhona eseyenziwe. Amen. Amen. Aba bantu ke bayitama ilizwi likaThixo balipatnaimayo bazawunika ilizwi bafunde ilizwi likaPope. Wenza iBhayibhile nezo Nelson Mandela iBhayibhile zifakwe kuthiwe akuvumelekanga kube khona umuntu onale iBhayibhile ithi lumkani ningalahlekiswa, ngoba le iyawube i-against izinto ezininji ezizawube ziqhubeka. Nangoku bayinyonyozela ngoba iBhayibhile i-against amadoda alalanayo, i-against amantombazana alalanayo. Ilizwi likaThixo alivumelani nayo. Kuyobe kunzima nophasta babe betshathisa amadoda. Seyikhona enye icawe eseyinkulu apha kuyisocial enabomama abangodada abaqhuthuzayo abakhamaxhaka pha bafuna ujika nyani. Siphila kwixesha lokugcina
sizawubona izimanga ezingazanga zabakhona. Okamaxaka pha umuntu ungene ebambene nonkosikazi wakhe. Laphela ilizwe, laguga ilizwe, silibukele ngamehlo. Ayikho into esosinda ngayo bathandekayo, lilizwi likaThixo. Yonke bonke ubulumko babantu busezawuphela. Amen. Hallelujah. Funda mntanami siyavala. Verse 6. Kuba baninzi abaya kuza egameni lam. Baninzi abakuza egameni lam. Besithi banguye uKristu. Besithi banguye uKristu. Balahlekise into eninzi yabantu. Balahleke abazalwane ngoba aba bantu bazawube besenza imiqondiso ebonakalayo. That's why xa ngumntwana kaThixo afunekanga ube desperate for imali. Afunekanga ube ngumuntu wefashion ohamba nefashion. Xa ngumntwana kaThixo ngoba abanye bazawukhukhuliswa zizinto zika666 ezizabe zikhona zihle ngoba into zikaSathana zimbanga abathandekayo masithethe inyani, but sifuna abantu abanobulumko, abantu abadisayinayo, abantu abahlelela izwini. Amen. Hayi abantu abahlele ecaweni, kodwa abantu abahleli kulo ilizwi likaThixo. Uthi ke uYesu kubo, baba baninzi abaza egameni lam besithi bandim, besithi banguKristu. uMoses kwelinye igemu kwahlala entabeni ehleli noThixo. Bakhathala abazalwane ababone uThixo evula amanzi. Bakhathala abazalwane benza ithole legolide. Yayingabantu abamaziyo uThixo, yayingabantu abambonileyo uThixo esenza imimangaliso eEgypt. Babekhona uThixo ejika imilambo intenkeza igazi. Babekhona uThixo ebulala inhlanzi ngoba uFaro wayengafuni bakhululwe. Babekhona uThixo ebethi ilizwe lase-Egypt ngamasele. Bayibona loo nto leyo. Bayibona uThixo ebulala amazibulo aseJibhuti. Bayibona abantu abajikela uThixo ayingobantu abangamaziyo yena, ibangabantu ixesha elinje abamaziyo, abawaziyo amandla akhe. That is why uYesu ethi lumkani niningalahlekiswa.